Mae yna weiddi a sgrechian yn manesied gnifio eto wrth i dîm Cymru herio tîm Ffrainc. Dau gnifiwr o Gymru a dau Ffrancwr. Alan Lloyd-Jones a Lloyd Rees yn cynrychioli tîm datblygu Cymru a Lwyc Legoni a Timoleon Resno o Ffrainc. A mae'n dipyn o ornest wrth i'r Cymro Alan Lloyd-Jones arwen y ffordd o si agosa at hynny. Ond mae Timoleon Resno y Ffrancwr yn sticio at efo fel glid a Lloyd Rees yn mynd y gŵr ifanc Holande falle, ond os a ddim falle ohoni, mae hwn yn meddwl busnes. Alan te, fewn am 16, 20 o wyn i'w cnifio, dipyn o her, dau gnifiwr, cymharol ifanc yn cynrychioli Cymru, cyfle gwych i'r bechyn mae'n cael profi cnifio 20 o flaen y dorm enfawr mae sydd wedi ymgynnull i wylio'r cyfan. A maen nhw'n gweiddi, maen nhw'n cadw sŵn i'r Cymru, a'r Cymru sy'n arwen y ffordd. Alan Lloyd-Jones yw hanner oen o fantes ar Lloyd Rees, ond dwi'n meddwl bod Lloyd Rees a Timo Resno yn gyfach o ding-dong i hunain yn fyna. Ar oen 16, y clociau yw'n meddwl ni, yn chwarae triciau braidd, mae'n anodd cadw fyny fe popeth. Alan Rees. Alan Lloyd-Jones, fos i bell ymlaen, ar oen 17. Lwyc Legoni, bydd ac yn ychdrysu, mae Lwyc rhyw ddau oen ar ei holi. O, Alan yn cael cicar yma na. Gor brysio falle, ond mae angen brysio. Mae angen dal i fynd i fyny'r gwbl o fo. Rai ar wyn ma, yn reit fech, yna waith dal mlaen. Wrth i ni weld Timo Resno, y Ffrancwr, fo sy'n bell ymlaen o'r ddau Ffrancwr ar y funud. Ar y tan sail, cipolwg ar y sgwrs, cadarnhau bod Alan Lloyd-Jones ar oen 17. Ac lawr yn ochr ola fo'n dod, drachoch ar efo fynd, y chwys yn diferu. Fewn â hi, dim ond tair ar ôl, agosau i'r linell derfyn. Lloyd Rees di hwn. Y ddau dîm yma wedi cyfarfod eisoes yn Llanbed di Sandwrn a'r Cymru a hi yn fano. Dyma'r ail gyfle. Os di'r Cymru'n cyrra hon, mae'r gornes drosod. Mae yna un traw arall yn corwen penwythnos yma. Ond hon di'r un bwysig ar y tro. Alan Lloyd-Jones allan o'n golwg ni yn troi am adre wrth i ni wylio Timo Resno am hynny. Llun Llydan yn dangos y cyfan i ni. Alan Lloyd-Jones ar 18, Lwyc Legonie ar 16, Lloyd Rees ar 17, a Timo Resno, dim yn bell iawn ar ei holi. Timo Resno ar y stodiau hirion ar 18, ond rhaid o Alan Jones, mor mwynhau hyn, cynrychioli Cymru, o flaen i ffrindiau, o flaen i deulu. A ni'n mynd i adael i fantes yma fynd, dwi'n meddwl, wrth iddo fo'n gamu drosion. Oedd o bron iawn yn rhedr, efo'r cam yna. Drychwch arno fo wedyn, wrth i ni weld y Ffrancwr eto. Fo sy'n bell ymlaen i Ffrainc, ar y tansail. Nôl ar Alan, di Alan ddim yn chwysu. Mond i cnifio 19, dyma fo i oen ola fo. A di am yn chwysu. Mor hwylus wrth i waith, drychwch arno o fynd, wrth i ni weld o, ar yr oen ola. Skip a naid, i fyny'r gwddw, glaid yn ôl i glistiau. Lawr i'r ysgwyd gyntaf, Alan, neud rwy'n mae edrych y fech. Ar ystodiau hirion, glanhau'r boch, a troi am adre. Hond i'r un, hond i'r oen mor edrych am. Lawr yn ochr ola. A pawb yn gweiddi wrth i'r cochion wasgu'r botwm coch ac arwen y gad i dîm Cymru. Gwn i weld pwy fydd y nesau o'r ffedd yn y man.